Jérusalem, prions ensemble. Samba munankumbaseye mwana etata mwanda wa velela mulumuki yake ale 6 avril bonso mudiketo dilu munkunga tata nzambi mutomisa beto bantu nsaduza kumufila kutwena mwana ku Yesu Kristo mpasi omala wana menda betela fumweto Yesu Kristo ngebu wazola vuluza muntu watamula lufala ntsoni ye wakoma valanti kumosi emivi ndumosi mubawa toma kusevila kantingeye kwa futula di mosiko kadi wazola vanga kamala wiza na esedi yako kadi muntu kafeti kala vutu kadi yaka munantimeno moma vanga mamukuma kya beto bambi tuzedio vonge mfumo ito so Kristu zole vutu la beto bantu akala ya kumosko kala ngae banlongo mumvutu ka kuzulu wasonga makala ya kabalongo kibako uwa basonga luzolo lwako iyo bafila benda munza ya mvimba bakitula bapaka nusemi nkuikizi muanda vela sika kulumuka sika kala yeno kansi kalukunza yako mpova zeno momonkanda moyo tumuina ngazo mulumbu kia kele 6 avril tata nzamfu mweso Kristu nge tata muanda velela tuze idiovo tuena bavila vana meso maku kadi tufuisa mbisa ibeno nsoni tuvwezanga malakanikina tufuka mene vala malumenu pastor molanle mvweno tutonene mbizeto kadi nza ya mvimba niku mpasi tuateka zaya ngeketi unani utuvisisa kadi beto zaiwa kimuana kaka mukuma kiambizeto bivuku bitusakidi lufua bimbevo nsatu mvita iye mampila mumpila diaka beto katona etini kaka konge kaka iswaminu kieto lututani na kadi tukondolo wankaka lenda kala kimpovela kieto valwena lutusundisa mumvita zina yeto vavanza sima dilu kieto mfumu kutadi masume toko kadinge mfumo ito so Kristu diwafuila vananti mpasi beto twabikwa bana banzambi tulombe luvuva munza ya mvimba mu Afrique, Europe, Amerique, Asie iye Oceani ngebu wavu kabasala tadi vanantanda tadi yani kodi lembi kunkunwa kadi tumwini ndamuza kaka muzaza kini kaka muisa kya bantu bankaka muna luvuva muyambula basoila kimpovela muna kubadia tisa kadi tumwini menga mabantu maidikidikala zinga vana meso maku mukuma kisodila ntuadisi jero diya mpasi edia nkiadipe kadi mutala bafeti kutunuanisa beto tunavunda sana tulombelwa tukatulila moma mpasi uluva mugwiza munza ya mvimba mpasi vo makanda ezindinga mawizana imomo tuziyekola kwa beno batatu banlongo muna nkumbangese ye mwana ye tata muanda wa velela Wanyola
seretu mazulu ngekwa nkenda ngekwa zola ngekwa wana kazi muna zola ina wazolenza idina wafilila mwana kumosi waiza fwalu ansoni pasivo muna yani beto uluka yano watudila mvutu kwenda kubikila fulu kuiza mkurutambula unangena beno sula kalako kansi ya lomba kwa tata kwa lufilisilan sarisi yani mwanda ludi sika vanga masundiri mamonika le 6 avril 1921 tata simoni kimbangwa batike salu muni aksa zimbevu mumu Yerusalemi imo mwavangila mavangu mankuma tirulu za beno tuvingilanga mana maozu mawapikula momona tuena mana lokubika malwakanga mana matuzaisa tata mfumalongo ya nivo tete tuanuani na kitinu kia mazulu mo masiri situatambulamo beno vo zola nsiku yebisalo tutusadisa 2018 pasisa zingi tumuini zinvita lufwa maladi nsatu utukote semo mvua mpa wa 2019 wakala wa nsambu ya malau kwa betu uizanga mutambula kietu dimbu kiwanda yetu mvula ya mvimba ya mvula zikuiza muntuala matutamuina mpasi vuvi kanza ya onzu ya kala ya vuvama zinvita za kalepi maladi mamanisa kwa betu lufalo ningama kariwa ningi kalo muna 21 mvula vwa bantu kabafuidingiko malema mpe makote tuyinula arintangu itona ya ndungu wa Yerusalemi ya nabisalu kwa bantu moko meto kama yumiko amakono aloikoko maonzu mavuilu kwa benu bisalu vya kala chiru za benu tuvingilanga kwelulu mutulu maonzu kwa benu matukanga ensambu za mfumu wetu Yesu Kristo Yesu la kwanza wa siritu yonto adia mwanda velela vika kalanga yetu tuka kwa yelemvu se mwane mwanda velela amen.
Isa swaluto tatawiza watoto nina muzi vita za wonso no zituzu